Tuni thokit ni nikho damsel a eipuilhung uva, i Pa u Pathen chu thangvah in umhen. Tuni a tahsan chate muntin le gamtin a um ho, Pathen thu a houlimkhomna iga nei kit diu kadei in ahi. Hiche na dinga chun tuni a hin cholngah ni le thokit ni, chuteni hi mi tamtah in cholngah ni chu thokit ni ahisah uvin, hijeh chun cholngah ni le thokit ni thudol a Pathen thu a houlimna inei diu ahi. Phat masapen in Bible chang Pathen thutheng ngailhahna nei ute. Genesis bung 2 chang 2 chang 3. Pathen in ni sagi lhin nin athilsem abonchan ajosoh tan. Hijeh chun ni sagi lhin nin athilbol anatoh chengse a konin akicholdo tai. Chang 3. Athilsemna anatoh chengse a kona ni sagi ni chu Pathen in kicholdona anei jeh chun, hiche ni sagi lhin ni chu Pathen in phatthei aboh in asutheng tan ahi. Matthew bung 11 chang 28. Tongkimte le pogihte kahenga hung un, keiman cholngahsah inge. Matthew bung 12 chang 8. Ijeh inem itile, Mihem Chapa chu cholngah ni Pakai ahi, ati. Hebrai bung 4 chang 1. Hijeh chun eiho kichau hite, achutilou le, ajole ama cholngahna a lut theina dinga thupeh thutepsa aum jeng vangin, nalah uva khat tou chu alut dinga kona athona um le akilom e. Thuphon bung 20 chang 6. Koi hile hiche thokitna masa changkha chu anunnom le atheng ahi. Amaho chunga chu thi chun thu aneilou ahitai. Amaho chu Pathen le Christa thempu ahiuva, amatoh kum 1000 vai apoh diu ahi. Pathen in athutheng simlhah ho ichan chung cheh uva dingin athu avel in phatthei eiboh peh tan. Amen. Mihem tamtah in cholngah ni chu thokit ni ahekhen pouvin, thokit ni le cholngah ni hekhen lou jeh chun, mihem tamtah in tahsa a ama chihna a ahin sut teng uva ahile, hiche Bible chang a hin pansah in, mi tamtah chu ache khel jin ahije. Tun vetsahna, Juda te chu Sabbath hi ana nit u ahi. Hiche chu cholngah ni, choldo ni chu ahi. Pathen chu athilsem ni gup sunga chun thil jouse asemin, ni gup lhin nin mihem chu ahin sem tan, ni sagi lhin ni chun Pathen chu athilsem a konin akicholdo in, hiche cholngah ni chu anit theng in ahi. Ama mite, ama tahsan chate, amite jong chun hiche cholngah ni chu ana nit jing uvin ahije. Ahile akhang khang a ana nit u ahin cholngah ni chu, ni sagi lhin ni chu. Ahivangin Mihem Chapa chu dan sumanga hunga kahipoi atin, ama chun dan asuhmang lou jeh in, cholngah ni a chun ama jong athou pon ahi. Cholngah ni a chun ama jong dan sumang ahilou jeh chun, dan chu nit in cholngah ni chun ama jong akicholdo in ahi. Cholngah ni kichai nikho a chun ama chu athoudoh tan ahije. Hijeh chun cholngah ni nit lou chu ajole acholngahna a lutna ding thutep um jongle athona khat touna lah uva um inte tin Hebrai lang chun ana sei in ahi. Hijeh chun cholngah ni nit lou chu iti, Sabbath nit lou chu iti Pathen cholngahna a lut ding ham ti chu, mihem tamtah ngaidan ana hita jeh chun, Jesu Christa tahsan, Sabbath Christian, Seventh Day Adventist ho, amaho jong chun Christian ahiuve, ahivangin Sabbath anit louvin ahi. Ahile tunia nang le kei eiho Christian te tahsan chate hin ibola Sabbath chu init lou u ham? Ole init u ham? Init u le init lou nau seite. Sabbath chu itih ni ham, cholngah ni chu? Pathen chu Sabbath ni chu eiho hetthei dingin Saturday ni chu ahi. Jan hi chu Sabbath ni ahi je. Ahile ibola tunia hi tahsan chaten hiche Sabbath ni chu init lou u ham? Init u ham? Init nau jong ikihet pouvin, init lou nau jong ikihet pouvin ahi. Hijeh chun Sabbath Christian ho chun eiho chu Sabbath nit lou hijeh chun Juda te chu Christian ahivangin chu Sabbath ni chu ana nit jing uvin ahi. Eiho chu Christian ihung hiuvin Sabbath chu init lou jeh un cholngah ni nit lou chu cholngahna a lut lou ding ho eiti ahi. Hinla tunia hiche ni sagi lhin ni chu kasei nom ahi, Sabbath ni chu. Hiche Sabbath ni chu, Pathen chu ni sagi lhin ni chun ni sagi ni chu asutheng in ama kicholdo tai. Hiche nikho chu jan hi chu ahitai. Saturday chu ahi. Ahile, akhang akhang a, Juda ten hiche chu ana nit u ahi. Ahinla, semtil a pat Pathen acholngahna mun ana sem a, ni sagi ni a Pathen ana kicholngah chu, sagi chu Pathen number ahi. Pathen cholngahna ahi. Ahile Pathen in ama chu number sagi, ni sagi lhin ni a ama kicholngah ahin. Ama chungnungpen Pathen chu, ama noi lele a pa chu koi ham tile Lucifer, jingvalpa, Lucifer, Satan ti taute, hiche chu ahi. Ama chu Pathen vantil ahin, Pathen noidotna um ahi je. Ama chu number gup chu apeh in ahi. Gup chu apeh in ahile, ama noidotna chun, sagi noi a chun gup ma chun aum in ahi. Hinla Lucifer chun Pathen mun ana chu chu ibola chu ham tile, Pathen in ni nga sunga chu van le leiset thil jouse asem chai tan, ni gup ni a chun mihem chu asem in, mihem chu number gup chu ape tan ahi je. Ahile hichea chun, ni sagi ni chu Pathen in asutheng in ama chu akicholdo tan ahi je. Juda ten akhang khang a ana nit u, Jesu Christa leiset a alen lai a chun, aseijuite chutoh bu lei lai ahin jot uvin ahi. Cholngah ni, Sabbath ni ahi je hiche ni chu. Hiche Sabbath ni a chun bu lei lai ahin jot uvin changvui asih tan ahi. Pharisai hon, naseijuiten Sabbath ni cholngah ni in changvui asih tan ahi. Ahile amahon cholngah ni Pakai Jesu Christa chu ana het lou ahi. Aman ipi asei em tia chu, mihem chapa chu cholngah ni Pakai ahi, akiseidoh tan ahi je. Akhang akhang a lei kisemtil a pat a Pathen in hiche nikho ana jeh theng chu, hiche cholngah ni chu Jesu Christa chu ahi, Sabbath ni chu. Ahile atahbeh a ama tahsa phe poh a ahung phat in, ama sanga hiche Saturday ti taute nikho joh chu ana ngaisang tauvin ahi je. Hijeh chun aman aseidoh tan ahi je. Mihem chapa chu cholngah ni Pakai ahi. Kei hi Sabbath ni chu kahi tina ahi je. Ahile chulai a mihem chapa chu cholngah ni Pakai ahi atin, abana chun akhel lang chu iga sim tina. Matthew bung 11 chang 28 chun, tongimte le pohgih pote kahenga hung un, keiman cholngah sah unge. Jesu Christa bou chu cholngah ni ahi. Christa bou chu Sabbath ni ahitan ahi. Hiche Jesu Christa nite chu Sabbath nite ahi, ahi je. Eiho hetthei dingin cholngah ni nite chu ahi. Christa inei uva ahile, Saturday ni, Sunday ni tina ahipon, Jesu Christa neite chu cholngah ni anei lou ahije. Ni gup sung chu nangman nalei nakhoh ho nakitoh ding ahi. Ni sagi ni vang chu Pathen in ajeh theng ahijeh a chu Pathen deilam a bou na um ding ahije. Nangman na natoh lou ding, nalei nakhoh ho nakitoh lou ding, gancha ho jong natohsah lou ding. Pathen deilam a bou hiche nikho chu cholngahna anei ding, man ding ahije. Ahile, tuhin, tulai a hin, mihem tamtah in, April tarik 1 teng le, jousei nikho ahi tin, khangthah ho chu akilhem to jiu ahi. Hiche chu hoiya kona hung kipan ham tile, Hindu milim hote chun jousei ni anei jiu. Jousei ni anei jiuvin, abana guchat ni jong anei jiu. Amaho Kali Puja jan teng chule guchat jan ahin, chuteng chule thil agu jiu ahi. Guchat nikho jong anei jiuvin, jousei nikho jong anei jiu ahije. Ahile ni gup sung chu keima deidei a kaman a, Sabbath ni, cholngah ni chu Pathen dei a kaman le hijeng talou ham? Ahipoi, Jesu Christa neite chu nikho jouse chu acholngahna a lut ahitah jeh chun nikho theng, jousei ni aum tapoi Christa neite dingin, abih tumin, guchat nikho aumpon, jontha noipal nikho, toltha nikho aumpon. Pathen in hiche ajeh theng avetsah chu ipi ham tile, nolna bei Pathen kelngoi nou Jesu Christa kisante dinga chu nikho jouse chu cholngah ni, Pathen cholngahna a lutna ahitai. Hallelujah. Hallelujah. Ivang apha mong mong jeng ahije, Pathen thangvah in um hen. Ahile tuni a hi, Pakai Jesun, dan sumanga hunga kahipoi, ati jeh in. Hiche ama dan sumanga hunga ahilou jeh chun, cholngah ni chun ama athou pon ahi. Cholngah ni chun ama akicholdo ahi. Cholngah ni kichai a ahung thodoh chu, cholngah nikho kichai a ahung thodoh ni chu, nikho hung kivel kit pa a chu isim le, sempat ni chu ahitai. Hiche chu thokitna a man ahi. Ahile Jesu Christa hiche athokitna chu, nikho bihtum mong mong a hiche nikho hi aman ana man ahije. Hijeh chun ama tahsan chate chun thokit nikho chu iman u ahije. Tuni a ihet thei diuvin, ama chun thokit ni nikho, hiche nikho hi penna a jong amangin, cheptanna a jong amangin, kum 12 lhinna, lhina Jerusalem a puilut nikho, anupan amansah lhon jong chun, hiche thokit ni nikho hi ahi, tuni nikho hi ahije. Abanin, hiche nikho hi loupi tah a sangan nou chunga touva, Jerusalem a alut nikho Palm Sunday kiti hi. Hiche nikho chu aman tuni nikho hi ana mang kit in ahije. Agupnan hiche nikho chu thina a kona thodohnan amang kit in ahije. Abana hiche nikho chu Pentecost ni a Lhagao Theng buhlhah, ni 50 lhin ni a Lhagao Theng ahin buhlhah nikho amang kit in ahije. Achaina pena, John Thuphon sunpa ngailut John hi, ama hi Patmos twikol a aum laiya, vision thuphon hijat asut hi, Jesu Christa Pakai nikho ni a ahung kilah ni asei hi. Pakai nikho ati hi tuni nikho thokit ni chu ahi. Hijeh chun ama tahsan chate dinga chu, hiche thokit nikho chu Christian te chun angaisang uva, hiche nikho hi bihtum a ana man u ahije. Hinla Christa neite dinga chu nikho jouse chu cholngahna a, cholngah nikho a aman u ahitai. Jesu Christa hung masanga chun nikhat chu cholngah ni ana um e. Ahivang Christa hung a kona nikho jouse chu cholngah ni ahitai. Tonggimte le pogihte kahina mun keiman cholngah sah inge, ahije. Ahile hiche thokitna masa changkha ho chu anunnom le atheng ahi. Thuphon bung 20 chang 6na chun ti kit tan ahi. Tunia thokit neh se kit u hi. Thokitna masa chang kha ho chu anunnom le atheng ahi. Jesu chu thokitna mi abang bang hin thokitna chu aumlouvin agel uvin ahi, ati ahi. Hinla thokitna chu umlou ahile mitheng Paul in, kathusei phong u jong mo ahi ding, natahsan u jong mo ahi ding ahi je, ati ahi je. Hijeh chun thokitna umpoi tileu hen mijoupa a eikimandoh ding ahi, ati ahi. Jesu chu athi in, thina a konin athoudoh mong mong tai, thokitna chu. Ahile ama tahsan chate chu Jesu ahung thoudoh tah jeh chun, ama tahsan chate chu iti thoudoh diu ham? Rom bung 6 chang 5na a chu, ama thi lim banga ithi uva, ama toh kijop mat ihiuva ahile, athokit lim banga ithokit diu ahi je. Hallelujah. Vangphat aum mong mong e. Ama thi lim banga ithi uva, ama toh kijop mat ihiu le, athokit lim banga jong itho diu ahi, thokit ni vei a ata ahi je. Ipi ham ti chu, Christa chun chonsetna anei poi, ama khetbeh ding imacha chonsetna anei poi, nolna bei Pathen kelngoi nou. Ahinla ama chun nang chonsetna chu ama chunga apo a, ama tahsapeh a apo a nang chonsetna chu. Thingpel a akhetbeh a, lhan a avui a, nang chonsetna, kei chonsetna chu avui mang a, ama chonphatna chu eivonpeh uva hung thoudoh tai. Hallelujah. Hijeh chun nang le kei tahsan chate hi thokit chate ihiuve. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun thokitna masa chang kha ho chu anunnom le atheng ahi. Mi vangpha ahiuve, thuphon langa chun akisun ahi je. Mi nunnom kiti chu vangpha ahi. Amaho chu atheng ahitai. Nang le kei hi mi chonse, mi thenglou ahi. Hinla Christa nolna bei hi, eiho chonsetna chu akhenbeh in athat tan ahi. Hichun Galati bung 2 chang 20na a chun, keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha ahitai. Kei ahinga kahi tapoi, ati ahi. Ama mitheng Paul lele hilouvin, tunia Jesu Christa tahsan jouse, ama thi lim banga thi a, athokit lim banga thoudoh kit ho. Chuho chu ahi mi pengthah lhagao mi chu. Nangin pengthah chu itobang nahisah em? Alui khat, thil lui khat repairing kibol a, athah lim a kisem pa chu hilouvin. Hiche pengthah chu Hindu thingbul songbul ho ho jong apengthah thei uve, amaho pengthah dan chu. Thilse abol u chu kisih a angah uva kichai a. Hiche maimai chu ahipon ahi je. Thilse bol ute kati na ahipoi. Nachonsetna chu atha mang ahi je. Akhetbeh a, aman thingpel a akhetbeh a. Thimin te alhan a avui a. Hiche nachonsetna chu avui mang a. Ama chonphatna, nolna bei a, themchang a loupi tah a hung thoudoh ahi. Ama chonphatna chu nang navonpeh ahi, kei eivonpeh ahi. Hijeh a chu athi lim banga ithi uva ahile, ama toh kijop mat ihiu le, athokit lim banga itho diu ahi. Mihem tamtah in tuni phat a hi, hiche ahi themgao lhem, hiche hi thuhil lhem, hiche hi 666 number chu ati u. Hinla tunia kaseidoh nom chu ipi ham? Pathen in ama number sagi achangin, ama cholngah ni, ni sagi nin akicholdo in, sagi chu Pathen number ahi. Abana anoitona chu Lucifer chu gup apeh in ahi. Ama noi le le ahi. Hinla mihem chu asem phat na chun, mihem chu ni gup ni in semin mihem number chu gup ahitan ahi. Sahem number jong gup ahin, mihem number jong gup ahi. Ahile tuni phat na hi, natahsan chu akicheh ahile ipi ham 666 nahet ding ahi. Akicheh lou le 666 chu ipi hi nahet lou ding ahi. Jesun Calvary Cross a akhetbeh hi ipi nahisei em? Tunia nangin Cross a akhetbeh hi thil dang akhetbeh poi. 666. Hiche chu Calvary Cross a akhetbeh ahi je. Rom bung 6 chang 6 na chun akimu ahi je. Chonset lhacha ipan kit louna diuva, chonset po tahsa pum suhmanga um theina dinga, imilu chu ama toh thingpel a kikhenbeh tha ahitai. Mi pengthah, mi pengthah kati chu, repairing bol a alui ho pailha maimai a, pengthah maimai ho kasei poi. Ama mizia, ahinkho lui thimang del Christa tahsan jal a hung thoudoh kit ho, amaho chu lhagao mi ahi. Hiche amaho dinga chu 666 milui chu akhetbeh a athamang ahitah jeh chun, hiche tahsan chate dinga chu themmo channa himhim aum tapoi je. Hiche 666 chu thingpel in akhenbeh tan ahi je, athat tan ahi. Ahile tunia hi nangin ipi nakichat nalai em? Natahsan nahet lou jeh a kichat nakhom nau ahi. Kitante. Natahsan nahet chet mong mong em? Itobang pengthah a napengthah em? Hiche jeh a chu naboi, naboi, naboi jeng ahi je. Tunin katahsan kahechen tan, keima kalhamong tai. Tunia hi kei hi ahinga kei tapoi. Ahinga thuseipa hi Christa ahi, keima sunga chengpa chu ahi. Hallelujah! Hallelujah! Hijeh chun hiche keima sahem number, mihem number ahi. Sahem jong number 6 ahi, mihem jong number 6 ahi. Hijeh chun hiche chu vannoi leiset thilsem ho ahilou. Khut a kisem thil ho ahipoi. Hiche 666 chu thingpel a akhetbeh a athamang ahi je. Hijeh chun tunia thokit ni nikho kho tena isei u hi, ajo le ahelou khat toh um inte. Ipi dinga thokit ni nikho chu naman naman jeng a nahet lou a, hechen lou a iman man jeng u ham? Imilu chu hi 666. Imilu chu hi mihem number chu. Imilu chu khetbeh a thamanga aum ta ahile, nang le kei dinga 666 number, nadeh banga kisun pon tin, nakhut jet lama kisun lou ding. Mu thei in um jongle hiche Jesu tahsan chate chu alah thei lou ding ahitai. Ajeh chu amaho chu lhagao mi ahiuve. Thokit chate lhagao mi, mi pengthah ahitauve. Hallelujah! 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 Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun amaho chu chang talou ding. 666 chu thingpel a akhetbeh ahi, thil dang ahipoi akhetbeh chu. Kamilui chu hi mihem number chu akhetbeh ahi. Mihem number chu athi teng le, kei ahinga kei tapoi, mitheng Paul in ana mu chen ahi. Amilui chu khetbeh a athamang tah jeh chun, mitheng Paul in jong kei ahinga kei tapoi, ati tan ahi je. Christan ama hinna joh a alhet jo ahitan ahi je. Hallelujah! Pathen thangvah in um hen. Tunia hi, hiche ahitai, 666 chu. Hiche hi 666, hiche hi 666, hiche hi, hiche hi, hiche hi ti jongle, namilui chu ahi. Napengthah nauva ahile, Christa thoilim banga nathi nauva, athokit lim banga natho nauva ahile, ama toh kijopmat lou, ama tahsan lou te kiseina ahi. Hiche ho chu hinkho lui a hin jing uvin ahi. Amaho chu hi 666 number nei ho chu 666 chu. Hinla hiche neilou ho chu acho thei pouvin, ajo thei pouvin ahi. Thokit ni nikho sei aloupi behseh jeng ahi. Hiche number neilou ho chu acho thei pouvin, ajo thei pouvin ipi ham? Galati bung 6 na lang chu sim leu hen. Kei vang, i Pakai Christa thina thingpel tilou thil dang imacha song hih e. Hichea chu vannoi keima dinga kikhenbeh in. Keima vannoi dinga kakikhenbeh. Vannoi in ama chu athisan tan, aman jong vannoi athisan tan. Christa thina thingpel a chun, vannoi toh akithisan to in, akinungnat to in, akiteimo tan in. Lhagao mipu, mitheng Paul chu. Vannoi mi, vannoi hina hing ho, che, gadon kit hite, gathat kit hite, gajong kit hite, houbung gabol genthei kit hite. Ama jong hinkho noiya ahin laiya chun, houbung bol genthei pa ahi. Ahivangin, hiche houbung bol genthei pa chu, Jesu Calvary Cross a akhetbeh, akimu chet phat a chun, houbung ngailu pen le houbung phutdoh ha pen in apan tai. Hallelujah. Hallelujah. Ama chu mi pengthah ahi, ahinkho kikhel a tan ahi. Ama a chun 666 number um tapoi. Hijeh chun vannoi in ama chu adei tapon. Aman jong vannoi adei talou jeh chun akithisan to lhon tan ahi. Hiche jeh chun aman mi chonsetna a apuilut thei tapon, acho thei poi tina ahi. Chonsetna chun apuilut thei tapon, ama chun. Mihemte chu. Min jong ama chu chonsetnan apuilut thei tapoi. Ahinkho kikhel hita jeh chun, hallelujah. Acho thei pon, ajo thei tapon ahi. Number neilou ho, 666, 666 neilou ho chu, cho theilou, jo theilou, vannoi toh kihou thei talou, vannoi thisan, vannoi in athisan hita ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Christa jal a hiche changkha, thokit masa changkha ho chu anunnom le atheng ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Ahile Jesu chu thina a kona chu iti thoudoh kit em? Thina a kona ama hung thoudoh tan. Hiche ama tahsan chate jong chu thokit chate ahitauvin ahi. Ahinsung ni a jong hi mithi ahitauvin. Ahinsung ni a jong hi athokit ahitai. Hallelujah. Hinla Pakaiyin rapture nikho teng le thokit thum veina hung lhung ding ahitai. Thokitna masa chu Jesu Christa amasapen hin ama thouvin ahi. Anina in ama tahsan a kisante chu ahinga thokit ahitai. Hallelujah. Leiset a lim a mel um jongle ahinna chu vansanga um ahitai. Nangho thisan hitauve. Nahinnau chu Christa toh Pathen sunggil a kiselgu ahitai. Hallelujah. Hallelujah. Iti ahile tunia hi, hiche hitai, hiche hitai tia kichat ding kom ihou nalai jong ham? Thokit ni hetlou, thokit ni a chu nakichat lou lai inte. Thokit ni a chu nang nakichat le, o nang itobang a napengthah ham? Apengthah tam e, ahivangin keiman tunia pengthah kasei chu ahinkho lui thi a Christa hinna chu ama Jesun avonpi a thoudoh kit ahi. Hijeh chun hiche 666 chu, gup chu Satan number ahi, Lucifer number ahi, Sahem number ahi. Gup chu mihem number ahi, gup ni hitan ahi. Gup thumna pa chu Jesun aman chonsetna neipon, nang chonsetna, kei chonsetna apo ahi. Aman apo puma chu gup chu thum hitan ahi. Hiche gup, 666 chu thingpel a akhenbeh tai, thingpel a akhenbeh tai a. Hallelujah, hallelujah. Lhamon um tave, Pathen thangvah in um hen. Muchen lou lai le hechen lou lai te vang boi, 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 boi jeng ding ahi. Thuhil jouse a jong boi nalai jeng te. Kei vang kaboi poi, koima boi talou ding ahi chu muchen te chu. Hallelujah. Boi talou ding ahi chu. Ahile Jesu thokitna lamkai ahi jeh chun itobang limpu a thou em? Ama chu ahung thoudoh in, thokit nikho ahung thoudoh chun, Hiche molthei tahsa chu avoi manga molthei lou van tahsa a hung thoudoh ahi. Ahung thoudoh a chu seijuiten amu mong mong uvin, seijuite koma jong akilah in, seijuite koma akilah in, seijuite vadunga len ana seuvin, nga jong aneh in ahi. Thomas in atahsan lou jeh in, Thomas, nei ve in, natahsan lou ham? Ka khut thingkil maha hi ve in, ka na tenga kisutna ho hi tham in. O Thomas chun, ka Pakai le ka Pathen, ati tai. Ama chu thamkhah thei ahi. Tunia eiho lhagao gou itiu chu thamkhah thei louva igel u hinte. Gaote toh a lim kimu a ikhoi le bei jeng ding lhadam tobanga igel u ahi. Hinla aman asei in hi, nei tham un, keiman gu le phe kanei bangin lhadam in anei poi. Thilhan anei poi. Ama thokit lim banga ihung thoudoh diu jeh chun, ama chu iti thoudoh em? Thamkhah thei hi, ahinla van tahsa apu tan ahi jeh. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hiche chu iti nikho le kiphong ding ham? Rapture nikho teng le, amithengte ahin lon nikho teng le hung kiphongdoh ding ahi jeh. Jesu Christa mi khat hung thoudohna dinga lhan chu ling nasatah a hung kihotna lhan pohkeh ahi jeh. Hiche a ling kiho chu lhan khat lele kihotna dinga ling kihot pa chu Roman sepai alhan ngah ho chun amaitol in asulut tauvin adadoh ngam tapouvin ahi jeh. Hinla Jesun rapture nikho a mithengte ahin lonkhom nikho teng le, mitheng seijou lou ana lungmo chu lhan jouse, mithengte lhan jouse chu hung kihong ding ahitan ahi. Hiche lhan tamtah hung kihonna dinga ling kihot ding pa vang chu vannoi leiset kisem til a pat a, sohkha lou lai le soh kit talou ding, suhgim genthei, mol le lhang chim lou jeh bei, song ho kilih lou jeh umlou, thing ho lhuh lou jeh umlou ahi jeh. Gamsung government jouse, vannoi mi jouse boi teitei ding ahi jeh. Ajeh chu ipi ham? Thuphon langa kisun in ahi jeh. Song ho nei lhuh khum tauvin, mihon thina ahol diu ahi. Tun COVID-19 coronavirus jeh a, ajo le kithi khante kiti a, mi jouse kikicha a, lockdown ti a insunga kium tup jeng, hoilanga kipotdoh talou. Ipi jeh ham? Thina kichat jeh ahi. Gim aum poi, thina kichat lai u nep te ahi. Hinla hiche mithengte hung thoudoh nikho teng chule, lah louva um ho, Christa toh kijop mat lou ho chu thina ahol diu, thina chu amau a kona kisel mang diu. Song ho nei den lih tan, thing ho nei lhuh khum tauvin tia thina hol a lhai diu. Ken mun lou lunghan a konin nei sel in ati diu ahi jeh. Thina hol diu ahivanga thina mu lou ding ahi jeh. O, tahsan chate chu iti thou tauvintem? Thessalonica lang chu ivet na hile lhamon um e. Pakai vantil pipui sumkon gin chutoh, Hilai a Christa a ana imu mil ho ti chu, Jesu Christa neija ana thi ho kisei ahi. Christa tahsan lou te thu asei pon ahi Thessalonica. Christa a imu mil te chu thoudoh masang in, hallelujah. Amaho chu hung thoudoh ding van tahsa ho a, lhan ho pohkeh ding ahi. Hung thoudoh masang tin. Chujou teng le eiho ahing nalai chengse hi vanlaijol a Pakai lamto dinga ikimei lou a ikitolto diu ahi. Iti jongle a imu mil masa ho, athi masa ho sanga eiho imasat joh lou diu ahi ti chu, ahing nalai ho masa lou ding ahi. Athi ho thoudoh masa ding ahi. Hiche nikho teng chule lei a kivuilut ho, leijin ama kam hom a kona ahin phidoh ding ahitai, lhan ho pohkeh a hung thoudoh ding ahi. Twikhanglen a kilelut ho, Pakai thilbol theina hung lhung intin. Twikhanglen in akam moma kona aphidoh ding. Meiya kihal lih ho chu Pakai thilbol theina hung lhun teng le, meipui in akam moma kona aphidoh kit ding in kang ding. Sahang in aneh ho jong Pakai thilbol theina ahung lhung intin, sahang in akam moma kona aphidoh ding. Mi ama ama lhanmun chea hung thoudoh ding ahi. Thithei chun thithei lou akivon ding, monthei chun monthei lou akivon ding ahi. Jesu chu thokitna lamkai ahi. Tunia hi thokitna thu min asei le kicha hiu uva asei. Kei vang kakicha poi, katahsan kahet chet hi. Christa thokitna lamkai. Ama thokit lim banga thoudoh ding kahi jeh a kasei ahi jeh. Hallelujah. Hallelujah. Athoudoh bang banga ama tahsan chate chu thoudoh ding. Rom bung 6 chang 5 na chu, athi lim banga ithi uva ama toh kijop mat ile ama thokit lim banga ithoudoh diu ahi jeh. Hallelujah. Ama chu iti thoudoh em? Tehse kongkon ho iti thoudoh tauvintem? Jesu Christa chu kum 33 gollhang hat laitah a thoudoh ahi jeh. Hijeh chun tehse kongkon ho chu Christa a suhchamkim a um tan tin, gollhang hat laitah, thahat tah a thoudoh ding ahi jeh. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Mitcho ho, mit neilou ho iti thoudoh tauvintem? Mitcho pa chun la agabol in. Mitcho um ponte, um taponte Jerusalem thah chu. Van khopi ichena diu Jerusalem thah hi mana mitcho umlou ding ahipoi. Ama chu mitcho lou a thou in ahi jeh. Ama chu thokitna lamkai ahi jeh. Hijeh chun ama Christa chu mitcho lou a athou jeh chun mit neilou jouse chu Christa a suhchamkim in um intin, amit um ta ding ahi jeh. Hallelujah! Hallelujah! Pathen thangvah in amen. Khut bei keng bei ho, khut bong keng bong ho, ti bukim lou ho, iti thou tauvintem? Ama chu agu achang jong kihe bong lou ding ahi ti themgao lekhabu a kisunsa e. Agu achang jong kisubong poi. Ti bukim keiya thou jeh chun, khut neilou ten Jesu Christa chu suhchamkim in um tan tin khut anei diu ta jeh. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Keng neilou te jong Christa a suhchamkim a um intin keng anei diu ta jeh. Nangong ho iti thou tauvintem? Jesu nangong in athou poi, nangong in athou poi. Ama chu nangong lou a thou jeh chun, nakhang neilou nangong ho jouse chu Christa a suhchamkim a um a, nangong chu nangong lou a hung thoudoh ding ahi jeh. Ahile hiche tahsa phe mon thei, nang le kei tahsa phe mon thei, hatmo hi, iti thoudoh diu ham? Mon thei chu Christa mon thei lou a, van tahsa a thoudoh ta jeh chun. Mon thei lou chun, mon thei chun mon thei lou akivon ding ahi jeh. Hallelujah. Hatmo chu thahat tah a, loupi lou tah a kivuilut chu, kitulut chu, loupi tah a chul thei lou a, teh thei lou a, hung thoudoh ding ahi jeh. Hallelujah. Hijeh chun tuni thokit ni nikho, ahethem lou te chun, o, hiche thokit ni nikho mang ho hi, 666 number nei ho hi, Sabbath nit lou, cholngah nikho nit lou ho, eiti uvin ahi jeh. Ahivangin tunia kaseidoh nom chu, Sabbath Christian ho jong kanelna ahi jeh. Chubanin, tunia kaseidoh nom chu, Sabbath a um nalai ho jong kanelna ahi jeh. Jesu Christa chu cholngah ni chu Jesu Christa ahi. Ama chu Mihem Chapa chu cholngah ni Pakai ahi. Christa neite chun Sabbath anit uve. Jesu Christa neite chu Pathen cholngahna a lut ahi. Christa beija Saturday nina Pathen cholngahna a lutna ding lampi umpoi sopi tuni ahin. Christa chu hi Sabbath ni chu. Christa chu hi Pathen in nikho ajeh theng chu. Christa neite chun guchat nikho anei tapouvin. Christa neite chun jousei nikho anei tapouvin ahi jeh. Nikho jouse chu Pathen cholngahna a lutna ahi jeh. Jesu Christa hiche nikho thohkitna aman hi, ama tahsan chate, thokit chate dinga chu, o, hiche nikho hi abituma Jesun nikho bituma aman jeh chun, ama nungjui mite chun hiche nikho chu anit ahi jeh. Ahile mihem chu iti, Pathen ahi Jesu chu. Ahile Pathen chu iti thi thei ham, thi thei lou ding ahi jeh. Nang chonsetna chu kipo a, kei chonsetna po a, thingpel a khetbeh a um a chun, ama a chu mihem le Pathen um jing ahi. Umkhom jing ahi jeh chun, Pathen chu aum jing laisea chu ama chu thi thei lou ding. Mihem le Pathen umkhom jing ahi, Jesu chu Pathen ahi jeh. Ahile kei eingailut jeh chun eiumpi jing le kathi thei talou ding ahi. Kamilui chu thi thei talou ding ahi jeh chun, ama a chu mihem le Pathen um jing chu, kei chu kamilui chu eikipoh hi, hiche mihem chu thalhah ngai ahi kamilui chu. Athalhah ding mong mong phat na chun, cross chunga chun, hiche kei eikipoh chu eilhah kang tan, eiga dalhah ahi. Hijeh chun cross chunga chun apeh tai. Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah tam? Hallelujah. Aman eidalhah lou le kamilui chu thi thei lou ding, kei kathi thei lou ding ahi. Hallelujah. Hijeh chun keija um 666 chu athi thei na dingin apotdoh ta jeh, apotdoh ta. Hallelujah. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah tam tia thingle a cross a peng a chu kei kahi jeh. Hallelujah. Nang nahi jeh. Hallelujah. Tuni phat hi, hiche nang le kei eingailut jeh uva chu Calvary cross a imilui chu 666 chu athi mang teitei na dinga dalhah joh ahi. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah tam? Pengin nasa mong mongin adalhah tah jeh chun athim in tai, kathim in tai. Hallelujah. Eidalhah tah jeh chun Calvary cross a kathi tai. Hallelujah. Keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kit ta. Kei ahinga kahi tapon. Tua hinga Christa chu keia hinga ahitai. Choldo ni, cholngah ni le thokit ni, cholngah ni chu Jesu Christa ahi. Tongimte le pogimte kahenga hung un, keiman cholngah sah inge. Hiche cholngah ni chu Christa ahi. Thokit ni chu ama chu nang le kei chonsetna a kona, eiho chonsetna chu avui manga ama chonphatna a akheldoh nikho ahi jeh. Hijeh chun tina mintena chu chonset ahi. Chonset jeh a vannoiya thina hung lut ahi. Thina mintena chu chonset ahi. Chonset thangaina chu dan thupeh ahi. Hiche jong chu asuhmang ahitai. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Thokit ni, choldo ni le thokit ni Pathen athuneipan ihetchen cheh theina diuvin, athu ichan chung cheh uva dina velin phatthei eiboh peh tauhen. Amen.